Инстаграм сирэйин нөҥүө биһигини көрөн олорор күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит! Быйыл 2022 сылы Алаҕар нэһилиэгэр культура сылынан биллэрдилэр. Ол сыл чэрчитинэн биһиги культура үлэһиттэрэ быйыл Культура эйгэтэ диэн биэриини саҕалыырбытын көҥүллээн. Бу биэриибит сүрүн сыалынан-соругунан буолар, урукку кэмҥэ, ааспыт кэмҥэ, билигин үлэлии-хамсыы сылдьар, культураҕа бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибит дьоммут үтүө ааттарын үйэтитии, культура үлэтин сайыннарыы уонна историяҕа хаалларыы буолуоҕа. Биэрии оттон бу ый аайы тахсар дуу, ыйга иккитэ тахсар дуу, кварталынан тахсара дуу, пока үчүгэйдик чочуллан биллэ илик. Бу ыарыыбыт уонна үлэ-хамнас хайдах барарыттан эмиэ тутулуктаах буолуо диэн сэрэтэбит. Онон оттон 2022 сылга культура эйгэтэ биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүҥҥү бастакы прямой эфирбытыгар, биэриибитигэр ыалдьыт быһыытынан ыҥырдым. Федор Гоголев аатынан эр дьон народнай хорун аккомпаниаторын, биһиги культурабытыгар өр сылларга үлэлээбит биир үтүө сүбэһиппитин, Элбэх ырыа авторын, мелодист, Саха Республикатын культуратын уонна ыччакка политикатын туйгунун Руслан Федорович Гоголевы. Дьэрэ уоннаттан кэпсэтиибитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Руслан Федорович дьэ бу быйыл 2022 сылга Россияҕа культурнай нэһилиэстибэ сыла буолла, оттон биһиги нэһилиэкпитигэр культура сыла буолла. Бу туох санааттан, туох идеяттан уонна тоҕо бу биһиги культура сылын быйыл анаатыбыт диэн ыйытыыга бэйэн санааларгын этэргэр көрдөһөбүт. Түөкэһинэн күндү нэһилиэгим олохтоохторо бастатан туран барыгытын тус бэйэм ааппыттан ис сүрэхпиттэн бу быйылгы 2022 сыл биһиги нэһилиэкпитигэр культура тыла биллэриллибитинэн эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Оттон бары билэргэ курдук истэ билэрдэргэ буолуо быйыл биһиэхэ үс улахан юбилейнай даталаах олоробут. Ол курдук бастатан туран аан бастакытын культурабыт дьиэтэ үлэтин саҕалаабыта 70 сылын бэлиэтээри олоробут уонна бары киэн туттар сүдү киһибит Анастасия Петровна Дудкина 95 сааһын уонна оттон Федор Гоголев 60 сааһын. Бу юбилейнай даталарга олоҕуран быйылгы оттон актив комиссия дьүүллэһэннэр быйыл биһи нэһилиэкпитигэр культура сылын ылыныаххайын диэммит культура сылын ылынныбыт. Чэтинник. Онтон холобура бу культура сылыгар туох дьаһаллар ыытыллыахтарай, туох дьаһалтан биһиги бу культурабыт сылын саҕалаары турабытый, ол туһунан кылгастык манна көрөөччүлэргэ билиһиннэриҥ да. Оттон былаан элбэх диэн элбэх. Ол гынан баран бу күн сотору 14 дьыллартан саҕалаан Федор Гоголев юбилейыттан саҕалаан сүрдээх былааннара оҥорбуппут. Барыта этэҥҥэ буолбут эбитэ буоллар. Онтон хомойуох иһин биһи баҕарбыппыт курдук буолбата. Бу пандемия кэлэн эмиэ карантин буолан барыта пока онлайн былааннанан олорор. Оттон туох барыта түгэнигэр түбэһиннэрэн ахтыллыахтаах. Ол иһин балаттан мин билигин кыратык кэптиирбин көҥүллүүбүн да. Мин оттон 1995 сыллаахха манна Алгыс уһуйааҥҥа музыка салайааччытынан үлэҕэ ананан кэлбитим. Үөрэхпин бүтэрээт даҕаны педучилище музыкальнай училищетын бүтэрэн манна үрдээх үлэни өрө туппут улахан Алгыс уһуйаан коллективыгар үлэ үөһүгэр киирбитим. Онон бу коллективка алта сыл наһаа үчүгэй наставниктар, наһаа үчүгэй эдэрдэр да бааллара, үрдээх үчүгэй үлэлэрин үгэнҥэ сылдьар воспитателлар бааллара. Олору кытары хаҥа билигин үөрэхпин бүтэрэн кэлээт даҕаны бэйэкэй коллективка үлэбин саҕалаабытым. Онноннортон наһаа үчүгэй куоластаах ырыаһыт оҕолор миэхэ түбэһэн биэрбиттэрэ. Онон бары билэрбит курдук Феврония Николаевна, Афанасий Васильевич кыра кыыстара Муся Пахомова оччолорго биэс саастаах этэ. Онно оруобуна Николаһыгар алох анамма курдук тоҕо сэттэ сыллаахха биһиги бары үлэлиирбит Татьяна Афанасьевна Гоголева Полярная звезда диэн теле конкурс ырыа үҥкүү конкурсун оҥорбута. Онно түгэннэриттэн бастакы улахан сценабытыгар опера театрыгар музыка биэс саастааҕар мин 25 саастаахпар опера театрыгар тахсаммыт бастакы күрэхтэниибитин ыламмыт. Онтон тиэртэрэн бу культура үлэтигэр суолу баһыллыбыта диэн этэбин. Оннуттан Федя Екатерина Марковналыын сирдээх үрдүк бу хоору саҕалаан үлэлии сылдьаннартан хомойуох иһин Федя бу сылларга баран баран кэлбэтэҕэ. Онно гынан Екатерина Марковналыын биир почти 95 сылтан эр дьон хоругар бииргэ үлэлээбит таҕаламмыта. Манна культура, биһи культурабыт диэтэ маннык олох күүскэ үлэлии олорорго команда үрдээх күүстээх эмиэ үлэни өрө туппут бары бэйэлэрин идэлэрин баҕалаабыт Саргылана Алексеевна Баисова, Светлана Афанасьевна Борисова, Аксинья Дмитриевна, Иван Александрович Новгородов, Екатерина Марковна, дьэ улахан күүстээх команда киирэн мин эмиэ мин бу үлэһит буола тахсарбар күүстээх командаҕа үлэлээммит күн бүгүнүгэр дылдык культураҕа үлэлиир Сөп. Ити холобура ханнык кэмнэр этилэрий? 2 тыһыынча? Мин 95-тэн үлэ детсадка үлэлиирдэммин тыйа манна кэлбитим. Оннуттан 2 тыһыынча 2 сылтан трудовойбуна документация быһыытынан тотуохха прикаһым тахсыбыта аккомпаниатор быһыытынан. Онтон ыла күн бүгүнүгэр дылы бу кулуупка үлэлээн кэллим. Онон туох олох даһан быыһылларга бу үлэлиирбиттэн күн бүгүҥҥэ дылы наһаа түргэнник уларыйда. Күн бүгүн олох бу 2 тыһыынча 22 сыллаахха 20 сыллаахха холобура 20 холобура 2002 сыллаахха олох атын этэ, билигин бу олох атын кэм кэлэн хаалла. Онон бу олох уларыйыытыгар көлүөһүтүн наһаа түргэнник барыытыгар оруобуна түбэһэн хааллым. Онон бу смена поколения эмиэ буолла. Онон барыта биһиги билиҥҥи хамаандабытыгар эдэр үлэһиттэр кэллилэр. Онон билигин ирдэбил олоххо көрүү олох тосту уларыйда. Онно мин санаабар билигин бэйэтин кэмигэр сөптөөх эдэр ыччаттар кэмигэр кэлэн биэрдилэр диэн мин эмиэ сирдээн үөрэбин. Ол иһин мин пока пенсия сааһын хатан кэбиһэннэр аҕыйах сыл үлэлиир буолуоннар бу оҕолорго кытары үлэлэһэрбиттэн эмиэ бэрим. Оттон холобура эн 95 сыллаахха манна үлэлии кэлбит эбит буоллаххына, оттон оччолорго дьэ уларыта тутуу кэмэ, били билигин биһиги оҕо сааспыт буоллаа дии, оннуттан хайдахтаах ыарахан кэмнэр этилэрий, билигин ыарахан кэмнэр дии саныыбыт дьэ, оттон дьиҥнээхтик да ыарахан буоллаҕа дии. Ол гынан баран ол кэмҥэ бу дьоннор культура, бу кулуупка мустан, бэйэлэрин өй-санаа өттүнэн сайыннаран, олоххо олох маннык дириҥник умсан хаалбаккалар төттөрү өрө тахса хатыыр хатаабыттара буолуо дуу ити туһунан эн туох диэн этиэххин сөбүй холобура Саамай сөпкө ыйытаҕын. Итини барытын интэриэһиргииллэр уонна республикаҕа үөрэтэллэр даҕаны. Ити 95 сыллаахха куорат тэриллэригэр манна маҕаһыын тырылаабаттара, кураанах турбуттара. Хамнас сылга сыл аҥарыгар да сороҕор кэлбэт курдук сорох тэрилтэлэр маннык курдук балаһыанньаҕа. Түбүлээх астаах буоламмыт диэн баарды өссө туох буоларын билбэккэбит олорор курдук кэмнэрбит этэ. Ол оннуттан мин адьас биир түгэни кэпсиэхпин баарабын. Оччолорго Якутоваҕа биир сарсыарда сүүсчэкэ оҕо буоллаайы кыргыттар, уолаттар, нууччалар, сахалар бары куорулларын таппытына Владимир Семенович Жирков улахан хормейстер нуучча киһитэ киирэн кэллэ. Ону киирэн кэлэн барда, Гоголев баар киһитэ. Оттон саамай бүтэһик үөһэ турабын. Онно баарбын диэтэҕим дии. Ону эттэ, Дьеппараҕын батта диэтэ, дьеппараҕын диэтэ. Мин бу аттан кэллим, дьэ, мин эһиэхэ солун кэпсиибин диэтэ. Онно ол сүүсчэкэ оҕо бары истэ турда эттэ. Мин элбэх сыл хоордарга жюрилаан кэллим уонна бу Аммаҕа бараммын тентацияҕа түбэстим диир. Олох дьеппара Чурапчы дьеппара хора диэн биллэрбиттэригэр 40 киһилээх эр киһи киирэн кэллэ диир. Уонна кинилэр хайдах курдук олох бу яркайдык, хайдах курдук грамотныйдык ыллаабыттарыттан биһиги бары бу өр сыл хорга үлэлээбит дьоннор үрдээн үөрдүбүт даҕаны уонна баһаҕар арыйыы тахсыбытыттан. Онон Руслан эйигин бөһүөлэгин дьонун эҕэрдэлиибит диэн онно оҕолор батын ытыстарын таһыннарбыта. Онон мин оттолорго билбэт этим, дьаппараҕа хор тэриллэн эрэрин, корка сылдьар буоллаҕым дии. Онно дэстибитим, онно та манна кэлэммин ол куор барда билиҥээҥҥи үлэлии сылдьабын. Конечно, наһаа тымныы эргэ кулууп диэбэккэлэр истээх тааннаах хатыкалаах киһи аайы аһылык бүттэ даҕаны олох биир да киһи хойутуурун өйдөөбөппүн ээ. Бары кэлэн олох мааскабынан ньир олорон эрэннэр олох Наһаа күүскэ ылынаннар эппиэтинэһи түгэннэр түгэннэр олох эдэрдии кырдьаҕастыын була наһаа элбэх этибит эдэргэ дылы наһаа элбэх эр киһи наһаа күүтүк үлэтин саҕалаан күн бүгүнүн тыаттан ыллыы туойайдар. Онтон холобура ол төрдөн эр киһи бу культура үлэтин өйдөөн, бэйэлэрэ сырдыкка кэрэҕэ тардыспыттара холобура улахан кыайыы буоллаҕа дии. Ол иннинэ чэ ким ханна ол үлэли, ким хотоҥҥо диэбиккэ дылы, ким хуоппар, ким хара үлэҕэ сылдьыбыт мас кэрдээччилэр да бааллара буолуо, тутуу үлэһиттэрэ да бааллара буолуо. Бу дьоннор бары бу бэйэлэрин туохтарын диэххэ сөбүй, бэйэлэрин баҕаларынан бэйэлэрин ырдыкка кэрэҕэ тардыһыыларынан бу маннык кэлбиттэрэ оттон кини маннык түмсүбүттэрэ, бу кулуупка кэлбиттэрэ, бу ыллаабыттара оччолорго улахан кыайыы буоллаҕа дии. Уонна оттон биһиги нэһилиэк быһыытынан олорорбутугар ити наһаа улахан маннык акылаат буолбут буолуон сөп. Именно эр дьоннор ыллаабыт буоланнар. Анна Павловна, мин төһө элбэх сиргэ бу үлэлээбитим тухары ырыттым, оттон элбэх сиргэ кытаалтыстым даҕаны, кэпсэтэбин даҕаны. Онон оттон биһиги сахалар, оттон бу биһиги сахалар дии буоллаҕа. Оттон сахалыы эттэххэ, баар да баар, холобура аттыбытыгар баары наар хатара улахаҥҥа уурбакка, хатара наар баар буолуохтаах курдук саныы сылдьан хаалабыт. Ол гынан баран атын сиргэ сүрдээх элбэх мин аҥардас нэһилиэгэ салайан олорор, улуу салайан олорор дьоннор тылларын иһиттим. Корпутун тыгар, корпутугар биһи корпутугар наһаа улахан тугу сыанабылы биэрэллэр. Эдэр иһиги бу кордаах буолаҥҥыт диэн олох наһаа кыырбыттарын, наһаа оттон бэккэһээбиттэрин, оттон хайкыыр тылларын наһаа бахтыттыбыт. Ата ото биһи бэйэбит этэргэ дылы баар да баар ыллыыбыт да ыллыыбыт бөһүөлэкпитигэр оттон оттон айдас харыстыахпытын наадалаах корбутун. Ото ону хорбут аан дойдуга тахсан, бу биһигини киэҥ эйгэҕэ таһаардаҕа дии. Ол кэнниттэн биһиги атын даҕаны ансаамбылларбыт ити Алгыс ветераннар хордара Хабаровскайга да баран ыллаатылар. Бу Алаар далбардара үҥкүү ансаамбыла эмиэ Европаҕа тиийэн күлээтилэр. Аларкааны үҥкүү ансаамбыла эмиэ биһиги республикабытын үгүс ити международнай үҥкүү күрэхтэригэр кыттаннар эмиэ бэйэлэрин биһиги дэриэбинэбит, биһиги дойдубут, биһиги нэһилиэкпит аатын ааттаттылар. Зоя Дмитриева даҕаны ити курдук бүтүн Европаҕа бүтүн Азияҕа эмиэ бэйэтэ суолун суола арыллан итинник тахсара оттон билигин биһиги хайҕабыллаах онтон итинтэн киэн туттар эрэ буоллахпыт дии. Дьиҥинэн ити үлэ буоллаҕына биһиги этэр итээн этэрим курдук биһиэхэ дьиҥинэн маннык бэйэбит оннук кыһаммат курдук бычча кинилэр бараллар кэлэллэр курдук гынан баран ити төһөлөөх дьон баҕа санаатыттан, ити төһөлөөх дьон үчүгэйгэ кэрэҕэ тардыһыытыттан, дьон үчүгэй олоххо, үчүгэйгэ кэрэҕэ тардыһыытыттан тахсар буоллаа дии батта диэн. О культура диэн оттон онно хаттаҕа диэн. Павло ити бэйэбит түбүлбэппит бу үүнэр көлүөнэҕэ аҥардас ити алаҕар далбардара хайдах курдук бу кылгас кэм иһигэр бэйэлэрин холобурдарын көрдөрдүлэр. Эдэргэ дылы бу билигин Биһиги комплекснаммыт эдэргэ дылы ыраах айанныттан эдэр да хаатта айаннар холобура били өйбүт-санаабыт кыайбакка сырыттаҕына барытын бэйэлэрэ тэринэннэр, бэйэлэрэ дьарыктананнар үтүөрдээх бардылар, кэллилэр, титии оҕону аҕаллылар. Бу эдэргэ дылы эмиэ харыстаныан наада уонна бу салҕааһыннаах буолуон наада. Биһи нэһилиэк бары бу биһи бабушкаларбытыгар, биһи эбээлэрбитигэр адьас сүгүрүйүөхпүтүн наада. Үүнэр көлүөнэҕэ сүрдээх улахан хардыыны оҥордулар. Адьас эмэ эбээлэрбит кыайалларын хайдах биһи кыайыахтаахпыт диэн. Эдэрдэрбит эмиэ итинник стартовай инициатива көтөҕүнэннэр. Туох баар үлэҕэ-хамнаска да буоллун, оттон күүскэ хамсаныахтарын наада. Онон мин бу культура үлэһитэ буолан тураммын Анфиса Егоровнаҕа ыаллаатар ыалбар эдьиийбэр оннуттан биллэн туран Ольга Егоровна бу улахан далааһыннаах киэҥ үлэни ыыта сылдьалларыттан наһаа үөрэбин оннуттан махтанабын даҕаны. Сөп. Онтон дьэ бу культурабыт сылыгар төттөрү бэйэбитигэр эргиллэн кэллэхпитинэ, бу кулун тутар ой бырастыы гынан олунньу 14 күнүгэр Федор Гоголев 60 сааһын бэлиэтээри олоробут. Онон оттон бүгүн хайаан даҕаны биһи Федор Гоголевы ахтан, санаан, кини туһунан кэпсэтэн ааһыахпыт этэ. Онон оттон эн бииргэ төрөөбүт убайын быһыытынан бу бэйэн убайгын Федор Гоголевы хайдах сырдатыаҥ этэй билигин бу сааскар олороҥҥун? Кириэттэр мин бииргэ төрөөбүт убайым буолар. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ хаамыы улаҕаммыт. Оттон биһи оҕо сааспыт кырдьаҕас эһээлээх, эбэлээх, ийэлээх, аҕалаах улахан дьиэ кэргэҥҥэ боростуой тыа ыалын дьиэ кэргэнигэр этэргэ дылы айылҕа тугунан айылҕабытынан олорон оҕо ааспыта. Ол эбэтэр булт ал сезона, оттооһун мастааһын сезона барыта биһиэхэ сылгын эргиччи наар сыл аайы биир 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 кустуур кэмитэ кустуубут, колохтуур кэмитэ колохтуубут, оттуур кэмитэ оттуубут. Аһан даҕаны биһиэхэ иллэҥ кэм буолбакка ол кустааһыммыт, оттооһуммут, мастааһыммыт барыта биһиэхэ бырааһынньык курдук. Хаттара эһэтиттэн, эбэтиттэн тиийэ бары биир да киһи туора турбакка бары Онон олорбуппун. Онон биһиги оҕо сааһа ханнык даҕаны ураты туох кимиэхэ иитиллибэтэҕэ, бэйэтэ даҕаны маннык талааннааҕа оҕо сылдьан биһи улаханнык бу маннык улахан үлэлэри оҥоруон диэммит биһиэхэ биһи эдэр да этибит, онон улаханнык хайаабат билбэт этибит. Ата культура хатта баран хаалбытын эмиэ үчүгдүк билбэппит. Культура үөрэҕэр кини оскуоланы бүтэрээт даҕаны культпротивекка үөрэнэ киирбит үһү диэммин мин тылга мэниктии сылдьар кэммэр ааттан улаханнык долоҕойбот биллэрбэтэхпит. Атаак үөрэҕин бүтэрэн кэлбитигэр дьоммут үөрбүттэрин көрбүттэрин өйдүүбүн уонна Халымаҕа анаммыт үһү хоту барар үһү диэн эмиэ кэпсэтэллэрин истэбин. Онтон Халымаҕа барбыта. Халымаҕа хаттаҕа мин барарын наһаа үчүгэй өйдөөбөппүн гынан баран кэлэрин үрдээҕин өйдүүбүн. Дьиэтин оттон үрдээн ахтыбыт балаата дойду оҕото наар маннык кыра тиийгэ уокка улааппыт буолан оттон наһаа ылымматах быһыылаах хоту дойдуну. Ол иһин оттон сайын тиийэн кэлбитэ. Онтон оччону биир эрэ сыл үлэлээтэ да Халымаҕа? Халымаҕа биир эрэ сыл үлэлээбит. Биир Халымаҕа биир сыл араа үлэлээбит баҕар. Онтон онно холобура халымалар билигин кэпсииллэр дуу, туох эмитэ айар талаана игин онно арыллыбыт дуу эбэтэр наһаа арыллыбакка тиийэн кэлбит эбитэ буолуо дуу? Оттон адьас ити аллараа халлаан бүрүс кытаатын үлэлээбитэ. Ол оннуттан ким Эдуард Биа сээдэ диэн үстээх биа баар дойдута олорсо. Мин онон билэбин только ол дьону кытары наһаа алтыһарын өйдөөбөппүн. Онон баҕар эмиэ үстээх баай творческий дьоҥҥо түбэһэн хаалан баҕар эппит эмиэ буолуон сөп. Ол Эдуард эмиэ бэйэтэ творческий үстээх биатынан оттон этэргэ дылы саха сиригэр бэйэтин кэмигэр эмиэ үрдээх аатыра сылдьыбыта. Онон Халыматтан кэлбитин өйдүүбүн үрдээҕин оннуттан кулуупка маннык кэлэн табаарыс оҕонун үлэ дьиэтигэр тардыбытынан барбыта. Аны Тантин Маҕанатиевка, Виктор Попов дьэ диэбитигэр кэлэннэр, ампаарга киирэннэр баян боо, гитара боо, ырыа боо ыллыылларын өйдүүбүн. Оттон ол ампаартан да хаалаппыта балаан ол ырыа тойук айыллара. Константин Маҕанатиевка бастыыр олох биһиэхэ тэлгэһэтэ кырдьыктар этэ. Ырыа боо айаллар быһалаах этэ. Онтон дьэ абылын сыллаахха мин ахсыс киһини ырыттахпына эһэбит аны санаатахха иэйии вокальный квартет тэрилиннэ диэн буолла. Онно кини манна үлэлии сылдьар да? Кини маннаттан ол туох ыстаах үлэлиирин өйдөөппүт гына мантан тэриллэн Кулуупка кэлэр баҕалаата. Атаак уруккаттан даҕаны күн бүгүҥҥэ дылы бэйэтин ыстаата диэн уруккаттан суоҕа. Онно Дьэ бэлиэлэргэ оҕолуун-уруулуун кырдьаҕастыын айас барыбытын охваттаан ыллылар. Кырасыабай баҕайы олох үчүгэй баҕайы уолаттар тахсаннар ынырык үчүгэй түөрт уоланан аны оттон киһи бэйэтэ байаанныыр. Олох сразу тардан ыллылар. Уонча сылы быһа олох иэйиилэр тыына таастылар да олох даал сугунаһа түһэллэр аны. Үлэһэ улууска олох халалталар, культура управлениета буолуо эбит кытта хэрийдэххэ. Туох баар улууска ыытыллар, республика ыытыллар улуус тыһаннаах дьаһалларга барытыгар ииде буолбат балаата олох идде бара тураллар. Чурапчы бренде буоллулар. Анны курдуга. Айдас такаатыскалара да кэфтиир, онно тоҕо кинилэр бииргэ сылдьыбыт коллегалара даҕаны кэфтииллэр. Анньаҕанан Федя быйыйытыгар сүрдээх этэргэ дылы табыллыбыт ырыаһыт уолаттардаах дойдутугар инник табыллыы мээнэ буолбатах олу биир быыкара бөһүөлэккэ. Онно ол кэнниттэн ыал да буолутала сылдьыбыта, үстэ ыал буола сылдьыбыта, оннуттан үлэтин хамнаһын киһи отут долларбыта. Кытаанахха баран эмиэ үрдэ билигин Кытаанах нэһилиэгэ пионерныттан бары үрдээх үрдэ ахталлар. Онно онно баран алаас диэн эмиэ ансаамбыл тэрийэн эмиэ кытаанахтарга эһэргэхтии оҕонорбут этэ. Билигин ити аан дойду чемпиона Николай Захаров бэйэтин диэтигэр олордо. Оччолорго кини клуб директора эбит. Успуорт маастара Николай Захаров бэйэтин диэтигэр олордон эрэ үлэлэтэн кытаанахха үрдээн эмиэ үлэтэ хамнаһа тахтыбыт этэ. Онтон оччоҕуна хас сааһыттан ырыа хоруйбута буолуо дии саныыгыный холобура? Кини бастакы ырыатын Халаматтан кэлэн баран Халамаҕар диэн ырыаны хоруйбута. Ол ырыатын билигин ити Муус Алдаҥҥа Локотевскайдар иһин иһиттээх үрдүк ылынаннар иһиттээх эмиэ табыллыбыт ырыа. Онон бастакы ырыата дьиҥинэн Халамаҕар диэн. Оттон эһи төрүттэргитигэр эн ырыаһыттар бааллар ду музыкаҕа сыһыаннаах дьонноор ити туһунан холобура тугу этиэххин сөбүй? Биһи аҕабыт улахан сэргэ муодуканы сөбүлүүр ырыаны тойуу сөбүлүүр диэтэ. Ол иһин биһи диэбитигэр оттон оҕортаппыттан ырыаны сахалыы ырыаны лирическэй оттон оннуттан патриотическай оҕо ырыалары биһи аҕабыт нууччалыы ырыалары дьиэбит иһигэр биһиэхэ анаан атаха иҥэрбит этэ военнай ырыалары таптал оттон олоххо таптал дойдуга таптал туһунан ырыалары үрдээх үрдүк толорбут эбит анаан аабыт оттон үрдээх үчүгэй ырыаһыт этэ онон да Федя оттон дээн бэриллибит буолуохтаах. Онтон баяҥҥа иһин оонньуур этэ даҕаны? Баяҥҥа да. Баяҥҥа буоллаҕына итиннэ эмиэ оттон кыра историялаах ыалларбыт систиэмэ мааппалаах диэн баалый Анфиса Егоровна маамата Дьөгүөр Мааппа диэн баар. Ону Мааппа биирдэ Федяҕа адьас быыкаайы кырыттаҕынаһыттан били араадьыйаны иһин наһаа төрт музыканы сөбүлүүрүн тэрэйбит буола гармошка бэлэхтээбит. Бу гармошкаттан тэһэтиттэнэн ол гармошкатын ылан араадьыйа анныгар туран эрэ сүрдээҕин оонньуу-оонньуу бэйэтэ ыллаабыта буола сатыыр эбит. Онон да бу гармошка улаханнык кини олоҕор дьылҕатыгар улахан сабыдыллаах буолар. Онон бу Федя үлэтэ-хамнаһа тахсыбытыгар, ситиһиилэр кэлбиттэригэр, улахан айымньылар айыллыбыттарыгар биһи ыалларбытыгар эмиэ бу Мааппалаах Дьөгүөргэ, Анфиса Егоровналаах эмтигээннээх эмиэ биһи үтүрэхпиттэн эмиэ махтанабыт буоллаайы. Улахан үлэлэр айыллар быаларыгар ол гармошка бэлэхтэнэ хаалбыт эбит. Онтон бу холобура уоллара бу ырыа айар, чэ олоҕор эмиэ ити табыллыбат курдук балаһыанньалар буоллулар, олох эмиэ хайдах буолара биллибэт кэмнэригэр үлэлээтэҕэ дии, хамсаатаҕа диэн. Ийэлээх аҕаҕыт итини хайдах ылынналарый холобура? Олох спокойно ылыннылар дуо эбэтэр эмиэ маннык бу Федя наһаа ырыа айан эрээригин диэн эмиэ маннык оҕолору харыстыыр курдук ханаалар эмиэ бааллар этилэр дуу холобура дьиэ кэргэн иһигэр? Оннук Павловтар төрөппүккэ оҕо араас ыарахаттар көстөрө олоххо арааһынай ситуацияларга түбэһэригэр оттон хайыыр буоллаҕай. Төрөппүт биһиэхэ ийэлээх аҕабыт анаан атаха анахай кытаанах дьоннор эбит. Оттон ийэбит олох биллэр бэйэтэ наар хаһан даҕаны бу оттон арааһынай Федя аһаан тиэрдэ кэллэҕинэ хаһан даҕаны биһиги ийэбит аһатыы ыһыттарым хаһан да көрбөтөҕүм. Оттон аҕабыт буоллаҕына хаамтал кини үксүгэр айыкка баран наар мин көрдөхпүнэ бу Федялыын мин аҕам эмиэ кыыһырса аҕа уонна уол кыыһырса сылдьарын эмиэ почти көрбөтөҕүм. Онон Сахалыы сэмэй. хаттаара кинилэр эдэһиппиттэр баҕалаах баҕар көнөн кэлиэ баҕар туох оттон Айар айар үлэтигэр сыһыаннаатахха онтон хайдаҕый? Айар үлэтигэр. Айар үлэтигэр оттон бу Федя дьиэтигэр олорон эрэ ырыа айа олорорун мин эмиэ өйдөөбөппүн. Барыта арааһынай сиргэ-уокка сылдьар, доҕотторун кытары сылдьар. айыллыбыттар быһалаах үксүгэр соҕотохсуйуу кэмигэр суруллубуттар быһалаах уоннаттан Петя ырыалара барыта хатара Петя бэйэтэ харахтарынан даҕаны киһи быһыытынан сүрдээх чараас уйан дууһалаах киһи санаан ырыалара эмиэ оннук барытыттан баар степпатыгар уоннаттан бу аҥанда тыллыыр миэхэ күөрэгэй диэн ырыата сүрдээҕин билигин ыллана сылдьар туох Иннокентий Артамонов диэн эмиэ бу саха биир улахан биллэр суруйааччыта. Тылларын өстөрүн оттон үстэ суруйбут быһылаах дьон норуот наһаа ылынан быыллыыр миэхэ күөрэгэй диэн Петя бэйэтин олоҕор наһаа дьүөрэлиир бу этэргэ дылы ырыа айарын туһунан, түүнүн утуйбатын туһунан, айылҕа тыллыытын туһунан таптал туһунан адьас Петяҕа анаммыт ону ону бэйэтэ Петяҕа булан ылбыт баҕалаах. Оннотон бу ырыа оччотооҕу аҕыонус тоҕуонус кэмнэргэ бүтүн Саха сирин хас биирдии кулуубугар тыаһаабыта буолуо, ылламмыта буолуо, уоннаттан оччотооҕу көлүөнэ дьонноруттан бу ырыаҕа эдэр саастар эмиэ аастаҕар билиҥҥээҥҥэ диэри ылланар дии. Холобура билиҥҥээҥҥэ диэри уостан түспэккэ ылланар. Онтон эн холобура бу билигин аһаана ити үчүгэйдик этэҕин дии холобура Федя ырыалара бу таптал туһунан игин диэн. Онтон холобура очону кини ырыатын тематикатын эн таптал дии саныыгын да үксүн холобура. Ырыаларын да? Ырыаларын темалара холобура. Мин санаабар наһаа наҕайаабатах кини. Аттаҕара атын атын темаҕа ырыалара наар биир темаҕа буолбатах. Олоро олоххо таптаал, Музыка диэн музыка бу ырыа дууһам ытыйа холобура иэйиилэр буолла иэйии туһунан буоллаай. Саҥа дьыл вальса Саҥа дьыл вальса Анан холобура бу кыыс уол таптала мин эйиэхэ хайаабытын диэн курдук наар барыта оннук буолбатах. Олоххо таптал күүһүн оттон хадэр тириэрдэхинэ тоҕолуо дии. Онно бэйэтин олоҕун дьүөрэлээн сөбүлээбит хоһоонноругар айбыт быһалаах. Оттон бэйэтин тылларыгар ордук суруйара дуу эбэтэр атын поэттар тылларыгар ордук суруйара буолуо дуу? Кини кэмигэр ити поэттар наһаа оттон эдэр поэттар тоҕо тахса илик кэмнэр буолан үрдээх барыта кини суруйбут холобура ити Иннокентий Левин тылларыгар, Иннокентий Артамонов, Тимофеев тылларыгар ити барыта улахан суруйааччылар буоллаайы. Ол иһин ырыатыгар үстээх улахан айылҕаттан айдарыылаах поэттар суруйбут хоһоонноро буолан дьоҥҥо итиигитэ сүрдээх үстээх быһыылаах. Онтон бэйэтин бэйэтэ эмиэ хоһооҥҥо дьиҥинэн холонор эбит. Аҕа аҕалаах буоламмын диэн бэйэтин хоһоонугар ырыа айбытын кини отутта отутта сыллаах айбыта ырыаны. Онон иилэр эмиэ кыратык ыллыы сылдьыбыттара. Онон билигин санаатахха бу ырыа дьиҥинэн олох дириҥ ис хоһоонноох. Бу бүгүн бу быйылгы сыллаахха 2021 сылга Россияҕа октябрь үһүс баскыһынньатыгар аҕа күнүн бэлиэтииргэ диэн дьэ Владимир Путин дьаһала таҕыста. Ол аата холобура Федя буоллаҕына бу аҕалаах буоламмын диэн ырыатын билигин да бу бэйэтин кэмин да булар курдук кэмҥэ кэллэ. Бу ырыаны үйэ тылын өһө көйдөөн эрэллэр, бу бу ырыаны ыллаарылар үйэ ыйыталаһан эрэллэр, тылын үөрэтэ да сылдьар дьоннор бааллар. Оннуттан улахан бэйэлэрин стратегияларыгар эмиэ былааннарыгар нэһилиэккэ эмиэ үйэ хайаан эрэллэр, үөрэтэн эрэллэр. Холобура, бу хоһоону ааҕан иһитин, хоһоонунан ааҕан иһитиннэриим сөп. Уол оҕо буоламмын күүстээхпин дэнэбин, аҕалаах буоламмын дьоллоохпун дэнэбин. Ол иһин сүрэххэр сүрэхтэн тахсар тыллары эйиэхэ бу күҥҥэ аныыбын. Олохпут мындырын аҕаттан билбитим, дойдубар тапталым аҕаккам биэрбитэ. Ол иһин сүрэххэр сүрэхтэн тахсар тыллары эйиэхэ бу күҥҥэ аныыбын диэн. Отун бу маннык көрдөххүнэ уонна аахтаххына бу үрдээх кылгас хоһоон. Бу хайдах ырыа буолан тахсыбыта буолуой уонна оттон бу ырыаны киһи хоһоону бу кылгас хоһоону хайдах ырыа гынан ылланарый? Мин олох истибэтэҕим чэйнэттэхпинэ. Бу ырыа пока манна тыына иэйиилэр ыллыыр эргэ кулууппаарыгар. Оны оттон ол онтон ыла улаханнык ыллана эбит. Атаак записка баар баар. Атаак мин бу маны куоракка бэйэбит бырааттарбыт Тарас Егорович уола Александр үрдээҕин ыллыырын билэбин. Онон күүскэ ылыммыттар эбит. Оннуттан икки куплет буолан биир куплет тиийбэт. Онон манна мин дүүллэһэн бараммыт быраата эн боруобаланан көр диэбиттэрэ. Онон пока иэйбит киирэ илик бараттан баар киирдэҕинэ да биир дьиэ кэргэн үөскээнэхпит дии биир аҕаҕа онон баҕар үһүс куплет эттэҕинэ хайаан даҕаны ырыаны полноценный гына оҥоруохпут. Наһаа үчүгэй буолуо дии чоҕуна эмиэ. Онтон бу дириҥ баайыс хоһоонноох диэтибит Кырдьык даҕаны оттон биһиги олохпутугар аҕа суолтата наһаа күүстээх. Оннуга. Уол оҕоҕо, уол оҕоҕону иитиигэ, дьиэ кэргэҥҥэ аҕа оруола наһаа күүстээх уонна эн аҕаҕыттан оттон эн хайдах киһи буолан тахсарын олох улахан бырыһыаны ылар быһыылаах буолара. Ону итиннэ туох этиилээххиний Оттон бу аҕа күнэ бэлиэтэнэр буолбутуттан сүрдээх үөрэбин. Мин бэйэм оттон культурал үлэбэр 2004 сыллаахха оттон дьэрэ көҥүл санаа кулуубун тэринэн убайдарбын Николай Петрович Наконечниковы, Иван Александрович Новгородовы кытары бу эр дьоннор аҥардас ырыаҕа-тойукка эрэ буолбакка булка-алка традиционнай олохпуорка эмиэ общество тардар инниттэн сүрдээх элбэх дьаһаллары ыытан кэллибит. Оннуттан эр дьоннор күрэхтэһиилэри үксэ кулуупка иҥин буолбат буолан нэһилиэнньэ үксүн билбэккэ эрэ хаалбыта буолуо. Ол гынан баран аҥардас биир күрэхтэһиитигэр 204 тыһыынча ол аата уонча сыллааҕыта ити үрдээх улахан суума этэ спонсорствонан киирбитэ уонна холобура алтыс сылбытыгар биһиги спонсорынан киллэрбиппит мөлүйүөнтэн тахсыбыта. Ити ити бэйэтин кэмигэр үрдээх улахан суума этэ спонсорствонан бу трактордар кытары турбуттара автомат саалар дуһуйбаларда этэрбэс улларытыттан тиит оҥорбут тиийэ барытыттан түмэтинэн тахсыбыта мөлүйүөнтэн тахсыбыта. Онон бу мөлүйүөнтэн тахса суума барыта нэһилиэк дьонугар эр дьонугар дьонноругар бу обществоҕа көхтөөх буолалларыгар барыта ананнаҕа дии. Конечно, барыта республиканскай улуусунай буолан, оттон сорох үс бириис атын дойду барбыта буолугунан баран биһиэхэ иһин биир бу оҕолору иитиигэ элбэҕи көмөлөспүт буолуохтаах. Сөп. Онтон дьэ бу хуорбутугар төттөрүтөннөн кэлиэхэйиҥ. Федор Гоголев тон бу хуору тэрийбитэ диэн бары билэбит, билинэбит. Ити хуор тэриллиитин туһунан. Итиннэ мин бэйэм бу культура уһуну үлэлээх буоламмын бэйэм көрүүлэрбинэн ити маарын этэн аһарбытым курдук ии бакальный квартир нэһилиэк дьонун барытын айас бэйэтигэр ылыттан ылбыта. Уонна ырыа кутун барыларыгар иҥэрбитэ диэн. Мин оттон улаханнык кыыстарбатым болуйаһаныыбын. Ырыа куту кинини бу иэйии бакальный квартиры улуус салалтата, управление культуралар, республика даҕаны кэлэн ылан бара тураллар. Барыта эдэр ытыс дохсун, ытыс тыын олох дохсун ытыс тыын уйдаран этэрбэр лыһыйдыбыттарыгар бу киһи иһин биир иһин түгэҕэр иһин биир үчүгэйгэ ымсыырар, үчүгэйгэ тардыһар. Онон бу түөрт дом киһилээх куор тэриллэригэр бу эр дьоннорбутугар син биир истэрин түгэҕэр син биир ыллаары ымсыыра хаттара бэйэлэрин ис санааларын иитиэхтии сылдьыбыт буолуохтаахтар. Ол иһин маннык улахан түөрт дом киһилээх куор именно бу Иэйии вокальный квартет баазатыгар өрө тэбэн тахсыбыта буолуйатахпын бэйэм санаабар наһаа ыыстарбаппын буолуо дии саныыбын. Онон бу хор тэрилтэтигэр Светлана Афанасьевна маннааҕы салалта актив оннуттан физиялар бэйэтэ баар буолан биэрэн үрдээх кудуккайдык онтон мантан үлэһит көрдөбөккө бэйэлэрин истэриттэн салайааччылаах, баянистаах буоланнар бэйэлэрэ элбэхтик истибит ырыаларынан ылбыттар даҕаны начаас аҕыйах бириэмэ бэлэмнээн да Аммаҕа бараннар ол улахан тинчаас диэн олохтуу сылдьаллар. Онон бу хор тэрилтэтигэр бу Иэйии квартет Федя тэрийбит Иэйии квартета улаханнык олук буолбут буолуон сөп диэммин иэйиилэргэ оттон түгүрүйэбин, боколоннуубун. Онтон бу хуорга кини ааты иҥэриллиитин туһунан хайдах буолбута буолуой? Холобура, оттон биһиги бэйэбит да билэбит биһиги культурабытыттан эмиэ алаҕартан эмиэ культураҕа сыһыннаах улахан дьоннор эмиэ тахсыбыттара. Ол гынан баран бу Федор Гоголев аатын иҥэрбиттэр. Тоҕо кинини талбыттарый, ылбыттарый, кини аатын иҥэрбиттэрий? Ментон биһиги Чурапчыбыт улууһа культураҕа миһиндээх күүстээх бу айыллаан диэн баар этэ. Уонна айылгы бу кэнники киирбит да барыта туппаллаайы. Онон мин билигин бу бэйэм Чурапчым центрга баар культура командатыгар үрдэҕин сүгүрүйэбин тойдата. Кинилэр бу төрүт үгэстэртэн саҕалаан Бу бүгүн эдэр тугу потребноһыгар барытыгар эппиэттиир гына сүрдээх күүстээх командалаах олороллор. Онон бу хорга Федя аатын тэрилтитигэр мин онтон онно билбэппин. А так Дмитрий Дмитрий Попов биһи алаайдыбыт миэхэттэн бэртээбитэ. Маннык ураах тахсан биригээһэ тахсан Петр Гоголевка туох даҕаны ханнык даҕаны мэһэйэ суох Департамент народнай хоругар Федор Гоголев аатын иҥэрэргэ диэн приказ тахсыбытын антон билигин Светлана Федоровна бу эдьиийбит онтон ону бу семейный архив быһыытынан ол биригээһэ уураатар. Сөп сөп. Оттон Светлана Федоровна бу кинигэ таһааттарбыта дии. Ол мин дойдум Чурапчы, Федоров Федорович Гоголев диэн умнуллубат ааттартан. Бу кинигэ тахсыбыта син балайда буолла, 2012 сыллаахха тахсыбыт, онто уонна оттон билинэбит ди наһаа качествота боростуой буолан уонна тираһа аҕайах буолан наһаа күндү кинигэ аны олох киһи туттаҕынан саккыры ыытсар эрэйдээх баҕайы киһи хатаан дьоҥҥо даҕаны улассан бу хайаабат именно маннык көрдөрөхүн эрэ диэбит курдук да кыһалҕа миэхэ. Ол гынан баран бу кинигэҕэ дьиҥинэн наһаа элбэх үчүгэй суруйуулар киирбиттэр. Манна Федор Гоголев айымньылара киирбиттэрэ, манна кини туһунан ахтыылар киирбиттэрэ. Онон буллаҕына холобура бу кинигэни өссө киһи хайдах халгыы оҥоруон сөбүй дуу, саҥаттан таһаарыан сөбүй дуу? Манна то бастатан туран биһи киирбитигэр Василий Васильевич Лыткин кэргэнигэр Марфа Петровна Валерий Васильевич Валерий Васильевич Марфа Петровна улаханнык махтанабын. Этэргэ дылы почти бэйэтэ патриоттаан этэргэ дылы толгойуу бастаҕына тохороҕо ыарахаттардаах буолаата. Онтон Марфа Петровна этэргэ дылы почти Валерий Васильевич онно Тибет элбэх буолуохтаах, онон бу кинигэ күн көрбүтэ. Онон ити мин тугу эрэ олох таптаабаппын, ол кини илииһэ тоҕоннун да хайаатын биһиэхэ бу бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр бу Сүөдэрдээх Балбаара оҕолоругар саамай улахан баайбыт буолар. Онон бу кинигэ ханнык баҕарар ыалдьыттар хоноһолор да сырыттахтарына бу кинигэ тула ол да киэһэ кэпсэтэммит ханнык баҕарар таһымнаах ыалдьыты хонноро, чэйдэтэн, кэпсэтэн аһарар кыахтаах духуобунай баайдаахпыт диэммит бу кинигэбитин ыла туома курдук күндүтүк саныыбыт. Онуттан биллэн туран эдьиийбэр Светлана Федоровнаҕа улаханнык махтанабын. Онно бу 60 сылын көрсө 5 сылыгар буолбут төгүрүк остуолга ах буолбут ахтыылары эрдэ былаан быһыытынан барытын устан ылан билигин эмиэ бу быйылгы сылга эмиэ кыра кинигэ брошюра тахсаары бэлэмнэнэр. Саамай чүөчэ. Ол ата бу бу кинигэ салгыыта буолар дуо эбэтэр бу кинигэ хаҥаттан таххар курдук буолар дуо? Бу кинигэ салгыыта буолбатах, анараатах биһан сааһыгар манна спортзалга оччолорго алаҕар аймах салайааччыта Петр Петрович Баайсов бары бааллар этэ. Саргыдаев Степан Анатольевич бэйэтэ мына баһылык обязательно үлэлиирдэр этэ. Ибай Иванов наконечников бары бааллар этэ. Ол үрдээх үчүгэй эмиэ Википедия билгэ алтыспыт дьонноро, алаҕар аймахтар, чураччы сүрдүүлэр бары баҕатык истиҥ иһирэх кэпсэтии буолбутун барытын түөтэ оттон устан ылан, сурунан ылан барытын билигин ол олор именно ол биэһин сыллаах ахтыы ахтыыларын хомуйан брошюра кинигэ таһаарабыт. Сөп сөп. Ол иһигэр туох суруллаах диэн олор билбэппин. Онтон ити дьиҥинэн биһиги нэһилиэкпит олохтоохторугар, бэйэбит дьоммутугар, оттон Федор Гоголев сүгүрүйээччилэригэр, дьонугар-сэргэтигэр улахан бэлэх буолуо диэммит онтон эрэнэбит. Биллэн турар буоллаҕа, кинигэ улахан баай диэн сыаналыыбын. Кинигэлээх буолаҕын, онтон историялаах буолаҕын, суруллубут суруллубат буоллаҕа дии. Сөп, ити үчүгэй баайы солону иһиттибит. Оттон уонна 14-үстээҕи бу олунньу 14 күнүнээҕи дьаһал сылтан билиһиннэрэн 14 дьыһылаҕыттан манна биһиги кулууппут командата Елена Николаевна салайааччылаах олох этэргэ дылы бу юбилейдарбыт тунан биһиги үлэ хамсаммыппыт иккис сылыгар барда. Оттон үлэ иллэрэ аһылтан үлэ хаалаабыт туһалаах. Куоратынан, Чурапчынан киирэммит бу юбилейдарга хаттах хаттах таһымҥа барыахтаахтарын иһин барытын быһаарсыбыппыт. Барыта эрдэттэн былаан быһыытынан сүрдээх элбэх үлэ билигин даҕаны үлэлэнэ турар. Онон биирдэ төрөөбүт күнэ 14-үскэ түбэһэр тапталлаахтар күннэрэ. Онон биһиги былааммыт быһыытынан эдэр эстрада ырыаһыттара кэлэринин кэнсиэргэ кыттыахтаахтар этэ. Ол иһин 14 дьыаланы аан били эдэр ырыаһыттар иһин бары ол күн араас дьаһалларга бараллар диэммит 19-ка оҥоруохпут буолбуппут. Онно ол очно олох дьиҥнээхтик кэтиэ буолуохтаах этэ. Онон бу ыарыыны биһи хайдах да гыммаппыт буоллахпыт. Карантин буолан хаалан онлайн баран хааллыбыт. Инньэ гынан бэйэтин төрөөбүт күнүгэр 14 дьыалаҕа манна истиҥ иһирэх төгүрүк остуолу былааннаан олоробут. Кини бииргэ алтыспыт дьоннорун, бииргэ төрөөбүттэрэ, кулууп үлэһиттэрэ буоламмыт манна. Үрдээх үчүгэй мин санаабар прямой эфиринэн бөһүөлэккэ биэриэхтэрэ. Ырыалаах тойуктаах, аһана атахтыылаах дьаасыынньаһа булаатар. Дьэ онутун түмүккэр бу биһиги нэһилиэкпит культурата киэҥ хайысханан сайдарыгар туох этиилэрдээххиний дьэ? Мин ити маарын этэн аһарбытым курдук семейное поколение түбэһэн хааллым. Онон эдэр үлэһит буола сылдьаммын аны билигин хаама хаахтаах үлэһиттэр буола хааллым. Саргылана Алексеевна, Екатерина Марковна баалларына мин эдэр курдук этим. Онтон кинилэр тахсан бараллара кытаран мин аны хаама хаахтаахтар буолан хааллым. Онтон бииритинэн үөрэбин билигин ровно эдэрдэр үлэлиир кэмнэрэ семейное поколение хайаан даҕаны айылҕа өйдөбүлүнэн киһи үлэлиир сааһа бүтэн ким биир ким барыта айылҕа уонна бүтэр кэмҥэ бүтэр буллахпыт дии. Онон билигин бу быыһык кэмҥэ эдэрдэр биһи анаабытыгар барыта бэйэбит оҕолорбут кэллилэр. Хоркуорга үсүр баҕайы бэйэбит кийиит оҥоһуннубут. Митилиева Тлеевна элбэх эрэнэбит. Оттон Елена Николаевна топ командатын мин санаабар тутууга диэммит үрдээх үлэһит күүс. Оттон түбэлээн амалаан дьарыктахха мин бу оҕолортон элбэҕи кэтэһэбин. Валерия Матвеевна быйыл биһиэхэ оттон удрук үлэтин санныгар түгэн үлэлииргэ балаанынан кэлбитигэр эмиэ үөрэбин. Тоойдохторго бу таһымнаах бары өттүнэн дэгиттэр бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн күүстээх хамаанда буолуохпут диye эрэнэ саныыбын. Тоойдоххо биһиэхэ Ольга Егоровна курдук бэйэбиттэн иитиллэн тахсыбыт улахан алаҕаркаана образцовай ансаамбылын салайааччыта манна кулуупка кэлбитэ биһиэхэ. Инникитин бу ыарыылар аҥнааһаннар аахтахтарына биһи олох биһи ыччаттарбыт үчүгэй үлэни көрдөрүөхтэрэ дии саныыбын. Онон мин бу культура өттүгэр инникитин туох былааннары баҕарабын диэн этэр буоллахха ким биир нэһилиэккэ эдэр оҕоттон саҕалаан кырдьаҕас баарын тухары наар аныгы үйэ кэллиэн баран эдэрдэри кууһан баран сырсан хаалбакка кырдьаҕастар баалларын эмиэ умнубакка культура үлэһитэ бары көлүөнэҕэ барытыгар эппиэттиир гына элбэх санаалаах бэйэтэ хайдыылаах киһи буолуон наада. Онно барытыгар сөптөөх сынньалаҥнары тэрийэн наада. Оннуттан мин оннуттан бу командабар сүрдээн эрэнэбин. Сүрдээх бары бэйэлэригэр олоххо сүрдээх сүгүрүүлээх оҕолор. Оннуттан син биир былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит киирбитин туоммутун барытын илдьэ наада. Михаил Иванович академика биһиэхэ бэйэтэ олох баҕатынан кэлэн ити алгыс курдук улахан хайысхабытын биир даҕаны Чурапчы улууһун нэһилиэгэр пока алгыс диэн суох. Онон биһи быһахтыыр да аайы алгыһынан да турарбыт биһи нэһилиэкпит улахан оттон мин санаабар киһигэ таһымын көрдөрө олорор. Онон барытын харыстыахха наада. Маарын эппитин курдук баар да баар дии сылдьыбаккабыт адьас баар даҕаны харыстааммыт туох буолбутун кэннэ бабаттатан ону суох буолбутун иккиэн оҥорор ыарахан ону хас биирдии формированиеларбытын хас биирдии дьоммутун сэргэбитин барытын харыстыахха наада. Онон түгэнинэн туһанан мин бу нэһилиэгим биһиги дьаһалларбытын көрөөччүлэрбитигэр наһаа махтанабын. Уоннаттан бу махталбын мин бэйэм ырааппыттан эппэппин күүстээх элбэх ыалдьыт биһиэхэ сылдьар уонна атын дэһигэр ыртахпына теппаралы көрөөччүлэр наһаа үчүгэйдэр дииллэр. Адьас. Наһаа үөрэллэр, оннуттан гастрол кэллэ даҕаны теппара даала. Оннооҕор спорт даалбытыгар олорор ыстамыйката да суох буоллаҕына, теппараҕа гастроллар олох элэ-хала кэлэллэр этэ. Инньэ гынан бу биһиги эмиэ таһыммытын көрдөрөр. Эн көрөөччүн таһыма культуратын таһыма намыһах буоллаҕына, ырыа-тойукка улаханнык кэрэ тардыспат буоллаҕына, көрөөччү туһук кэнтиир буолбат. Ол иһин мин бу нэһилиэгим дьонугар сайдыы нэһилиэкпин олоҕуттан нэһилиэкпинэн киэн туттабын буоллаайы. Уонна инникитин даҕаны бу өрөөннөн культурабытын харыстаан, духовноспутун харыстаан бу кыргыттарбытыгар, командабытыгар олох элбэҕи оттон хайа көмөлөһөн кулууппунан харыстаан хас биирдии формированиебытын, хас биирдии дьоммутун, хас биирдии нэһилиэкпит киһин барытын, киһитин барытын харыстааммыт Наарса курдук үөрэ-көтө ытыы баара ыллыы туойа дьон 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 үөрэриттэн үөрэн дьон кыайыытыттан үөрэн манна кэлэҥҥит олох бэйэҕиттэн кулууппутугар адьас сынньанан үөрэн-көтөн барыахтан баҕарабыт оннуттан биһи культурабыт олох тэтимин батыһан үүнэ сайда хаһан даҕаны ыһыллыбатын хаһан даҕаны